Finnur, hvernig er stemningin hóðum eftir sigurinn í gær? Stemningin er fín bara eftir sigurinn í gær. Þetta var, við vorum ekkert að hefa yfir okkur sáttur við leikinn sjálfan, en sigurinn er góður og menn er bara spenntir. Hvað er svo planið í dag á móti Noregi? Þannig við erum að fara að spila móti fínu norsku liði, það er sérstaklega sterkur bakkar en þannig með 5, en hérna, okkar plan er að hlaupa á það og spila stífan og góðan valdaleik og fáum völda korru. Ná í sigur nummer 2? Það er engin spurning. Takk fyrir, gangi vel. Takk.